Teraz sme po prde. Nikol si prdla tu. Tak toto šlo. Nečakané. Znečisťuje ovzdušie toto krásne na Potočnej. Toto krásne ovzdušie. Tu si prdla, viete, ticho bolo. Ona spustila taký rapavý. Aký rapavý, taký malinký. Dáme to na ten shoot-up. Shoot-up. Ona si prdla. Ja som si Nikol Palovcová, Štefánika 6. Priznávam sa, prdla som si, no. Viete, ja to prirodzené rytmy nebudem kamerovať. A škvárka si chce? Škvárka tlačí. No Nikolka, aj bude sranda. Nejde. Nikol. Tak ahojte, Adam, on si to prdne. No, počkaj, idem počkaj, daj to na mňa. Škvára prdi. Daj to, počkaj, to ide. No skoro, ale nevyrovná sa to Nikol. Takéto, presne takto to slovo, presne takto. Sladký. Keby si teraz prvo. Sme po prde. Cez túto riť. Taká malá, pekná. Malá, Pekná. No, tak ani... No Nikol, daj. Nejde mi! Nikol! Tak daj škvárka, ty, škvárka! Ľuda, ideš ľuda. Nejdem. No.